Mae hi'n bleser medru cyhoeddi. Mae prif ddramodydd Eisteddfod yr Urdd Ynys Môn 2026 ydy Glain Llwyd o Aelwyd Ifor Bach, Cylch Canol Caerdydd, Rhanbarth Dwyrain Caerdydd. Mi fydd Glain yn cael eistedd i fwynhau gweddill y ddefod yn y man, ond cyn iddi wneud hynny, newch chi os gwelwch yn dda gydnabod ei champ trwy ailadrodd y geiriau hyn ar fy ôl i. Urdd Gobaith Cymru. Glain Gobaith Cymru. Glain Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. A gyda hynny, Glain, mi gei di eistedd.